Kapit na San Isidro. Seven km na guys. Diretso natin, may pauwi pa. Doble to guys pag pauwi. San Isidro tayo guys. Jogging na jogging. Guys, 7 km na kami, mga 8 km na guys. Kalatigas to San Isidro. Tapos pabalik pa kami maya guys. Madudoble pa yan guys. Pagod. Kalatigas to San Isidro. 7.69 kilometers na guys. Mag-i-8 na. Oh. Uyat ni Gio yung pulo ko. Sa iyo. 5 lang ni Sakon. Pero may 20 pa ako din. Pwede ba na yun? Kung ay swatter lang mga na. Hindi na ako nagdalawat ha. Dito rin ka rin eh. Oh! 7.78 kilometers. Running out. San Isidro. Hindi na yan. Ito simbahan. Gani. School ba? Turn ka. Ha? Simbahan. Oh. Nakabot kami guys. San Isidro simbahan. 5:30. Nakarating namin. 7.85 kilometers. Magka 10 kilometers na guys. San Isidro. Kalatigas to San Isidro. Lapit namin. Pagod. Guys, lapit namin guys. Palo, San Isidro na. 7.97 kilometers. 8 km San Isidro. Wala na. Doble eh. You have exercised for 8 kilometers in 74 minutes and 35 s. San Isidro guys. San Isidro guys. 8 km guys. 8.07 kilometers. Kalatigas po San Isidro. Guys, Dapat maging tunay ka sa sarili mo. guys, kalatigas to San Isidro. 9 km. Gano'n na kasang kapistek? Guys, mag-aambol na guys. Mag-aambol na. Tulo. Pauwi pa lang kami. Bato-bato pa lang guys. Layo na namin sa San Isidro. Director vlogger na puta. Imay! Si Kiliano nag-iisa. Tampo na. Nakasabay ko yan. Nakasabay ko yan. Ha? Nakasabay. Guys, sakit na ng tiyan ko guys. Bato-bato pa rin kami guys. Di ba kaya? Malapit sa spring. Tres? Layo pa kami. Bye guys. Eh pa. Guys,
Guys, malapit pa namin sa kabuluan. Grabe na pawis ko guys. Ilang kilometers na ba? 12.61 km guys. Guys, sobrang pagod na namin guys. Hindi na namin kayanin. Malapit na po kami sa kanto. May pagod talaga guys. Ilang kilometers na kami? 14.44 kilometers guys. Guys, malapit namin pa Kalatigas. 16 km na guys, maga 17 km.